Hingke nini break bangi thangka. Tabuk nung o borok no poknani bagay try khai tongo. Haibara nung bono pogi maya ngi tongo. Ano nung onik try khai kya bono poknani. Haibano bar. Bono mamang no nung mutumano te nini langmawo eba nini langma buskango bini kokro te bo mamang no bar busawi tong phayo. Khnadi dear. Nung kasako businani nangngai. Sung Jeffrey Pano chini langmano kebo borono fano purano pogi hori manja bono chini langmani purano sokomori hori manja abo onek no impossible haipano jesik zorate din sal parangano asu zorate je muitu aste khai chikon sangi thangbai na a muitu ro eba haipano no onek no try khai tongo bono jesik haipano poknani bagai abo no nini jotani select aya Fia, jesis dorate nung sakpang no sawi tongo. Bono pognani nangai, bono pognani nangai ni bar. Abo ba nung bono muju se khaima kalayo. Abo ba nung bono muju se khaima ni kalayo. Kahingke nung bono bahake pokma ni kalay. Eba bahake nung bono pognani naima ni kalay. Khnadi, jesis dorate nung bono pognani try khaye no. Asuk dorate no. Bini bagay ni nilangmabo onek no belio kotorangi thangnai. Abo ni bagay nung bono poknani chesta khlaya hingkeno chakuknai omo kaisa sungsarni niyomsi nung bono sak no bono poknani angredi nung abo haike bar muju khlaya hingke nung bono tebo muju mannai judi se bono muju manai tongkhangke muju mandiwi tonidi ini emotional nung ti khlaidi kifuni ni career ne logi tongana afrocho to borok ni kuloko khapurung dui khayana tinin bagam shuknang kha khlaya no tinin din sadagan nei Judi sino tine bidin sada ke